Chulai tua hi eiho Atbung area lhanga KBACC dinna. Goalkeeper na. Ahile nang min ipi ham? Richard. Richard na. Pasal hi li kiu a numei thum. Pasal li, numei thum na. Sagi. Hello, ka ngailu, ka nam mipite ho jouse nabonchauvin nikho pha kahin bol soh kei kit uvin ahi. Tuni nikho a kahung kimanchah na diu hi achom lang pen in hin sei leng. Nagaland Baptist Churches Council hiche noiya kikhai lha houbung ho sese hin kum thah 2026 March 24 a kona 27 phat sunga khu Chumukedima khopi a khu Nagaland Baptist Churches Council Sports Festival um ding ahi jeh in hiche a hiche na dinga khu KBA Youth Department jong hi panla ding ahi jeh in numei a dinga volleyball ahin, pasal a dinga football. Hiche team teni a chun din teitei angai jeh in lamkai mopo ho makaina noiyin achesa date 4 October 2025 nikho a chun Khaibung lhang langa dinga selection ti taute trial ana bol uvin khangthah tampi jaona in lolhing tah in ana kichai jin. Hiche bana lamkai ho thil hin gon dungjuiya tuni date 6 October 2025 nikho a hin Atibung gamkai a dinga Inbung vangkho mun a hin nungah gollhang khangthah tamtah pi jaonan hiche trial selection chu ana kibol in lolhing tah in akichai jin. Tuin kakimanchahna ho nuina thei thei jong ateng a thil dang dang ho jong akichepna ho vet thei chan ho kahin koi jin tuin gave khom tau hite. Hile, tuni a hiche laiya nakichep diu hi, numei a keu seh ham, pasal a keu seh ham? Itobang bang hin hung kichep diu ham, nin seipeh be temo themkhat. Pasal a hi football hi ding na. Numei a hi volleyball hi ding. Hoilai khu hung kichep diu ham tuni a hi? Rilhang, Inbung, Songthu, Atibung, Saijang jat chi ding. Hile, nang ga vet dol a hi, ijat tobang hi hung kikhom doh jou nante, nang ga ti a BYE ho hi? Kong kahe hin na. Kei Pelhang kahi in, Pelhang a kona vang hi mi 10 lang kong du hi. Adang kho dang ho vang kahe poi. Numei keu seh na, pasal keu seh mi 10 chu? Pasal keu seh kei du hi. Numei ho mi ijat tobang hung doh got Pelhang a kona chu? Numei ho hi school kai ngen hi jeh uvin phatcha hi ahung di um thei hi ve. Acha. Apha e hilo. Nangho kho jong hoitah in hung kichem uvin lang, hung select soh hel uvin o. Thank you. Tuni trial peh dinga akihin ban doh jom bang a chun tuin jong hin dom peh peh jing kating. Nungah gollhang ho Atibung lhang a kona dinga ahung kitol tol jing uvin tua hi. Ama hi hoilai kho a kona ham ga dong kate. Amonga nang hoilai kho a kona nahung ham? Atibung BYE. Atibung BYE a kona na. Atibung BYE a kona hi mi ijat mong mong nahung doh uva trial peh dinga hi? Pasal hi li kiu a numei thum. Pasal li, numei thum na. Sagi. Atibung chu eiho Kuki chate a dinga ga sei dinga headquarter khat ahina bana chun lhom nu e na kei gel dan a chun. Ahile tu sunga hi nakitahsan to nau vai? Ahung doh ho sese hi. Aboncha chu ipi ka kitahsan hi e, ima chu tamjo vang chu. Acha. Pha e na hile. Hoitah in hung kichem uvin lang ho jouse nabon tah kei uvin. All the very best. Thank you. Amonga hoilai a ding ni vai nangho hi tuni a hi? Ipi trial napeh got ham tuni a hi? Tuni a hi KBA team kisem dinga hi. Ipi a ding ham o che? SSE Sports Meet. Kum kit na ding ham ho? Yeah. Acha, acha, acha. Heng hoitah in kichem vo. All the best. Thank you. Nangho hoi a ding diu ham nangho hi? Hin sei tem vo. Selection a ding kiu ve. Hoilai kho a kona nahung ham nangho hi? Oi, KBC Songthu. Acha. Ahile tuni a na trial peh diu hi. Na kitahsan to na wai. Henge, ka kitahsan to e ko. Henge. Ka sei ma bangin tuin jong ahung be be jing na la juvin tuin ama hi hoilai BYE a kona ham tuin khatvei hin dong kit ning kate. Hi, jingkah pha, good morning ga ti kit ning kate na. Nang hoilai BYE a kona nahung doh ham? Kei hi Songlhuh BYE a kona kahung u ahi. Numei mi ijat, pasal mi ijat mong mong nahung doh uva? Numei hi mi nga, pasal sagi. Ahile, ahung doh ho sese lah a hi mi ijat tabang beh ahi? Ei la teitei uvinte tia naga ginchat ne, nang ginchat dol a hi. Ka e ijat jong. Ahile nang, na kitahsan nai? Kitahsan hi dam pasal. Ama hi Pelhang former BYE chairman pa. Petrol na pe ha dunia hi. SSE na. A full form ga sei ti mo. SSE, Scripture and Sports Engagement, organized by NBCC. That is going to be held in March 2026. Athibung lhang to, Khaibung lhang a mi na select diu chu nan ho hin na. Ijat bang bang na select got mai pasal a hi? Action hi 25. Mi 25 na. Pasal a. Not like, lang lhang a hi, 15 lang a 20 ti ho um poi na. Purely based on their performance na. Performance a kive din. Yang le cha chu, ti jou teng le 25% doh jou teng le coaching camp kipe ding na. Hoilai a hung hidai camping chu? Camping chu not yet decided. Acha, acha. Numei volleyball a hi mi ijat na select got uva? Mi 10 mi hi en na. La chen ka ha het ko. Ke numei na ka ha select na. Hile selection team a hi koi koi na pal ma selection team a hi? Selection team a hi referee, license referee mi ni ko, and then license coach mi ni ko win na for selecting the players. Player selecting a hi purely license coach mi ni ko win na. Mipi ho na ga het be thei ding a chun nang min tong ga sei tha pai pai lang ting le. Tua, tia license set ho sese jong ga sei tha pai pai ti mo kha be. Okay, thank you. Kei hi Golang kai na lai na. Ka min. Angai sa ti sa hai na. Kau hi in. Ka loi pa, ka referee chan pan khompi pa te le. Golang mang ko len hin na. A thu nga kon he. And then Thangbem. Coach Danny te le. Golang Thangbem from Medziphema town na. And then Golang Houtinlin from Molvom village. Apa ya? Henge kipa ma pha. Hing na trial chi na la ho a he o. Ijat vei chan na hitam tu chunga de? O, tu chunga he. Tu chung puma he khat vei chan na. O, thing ga sei do ti. Tu chung puma he khat vei chan na ti. Ka ti lou ta ti an kisel sel ti nga hi le. Ama hi amin ta Asen Boi ni a kihong ka he nu ya na. Nasa na, nasa. Nga ti tin na, nga an lai. And then she's from Athibung unit. She's one of the finest volleyball player among the Kuki Baptist Association na. Nasa nu sa na. She's my Lang ma, ama he, he. Wa, ko lang kin khu. An sei pa chu ahin tu in nang chanchin kha ve chomcha kha ga sei pai pai te mo. Hoilai a kon nahi ham, hiche a hi, iti ho a kon nahi ti a hi. Referee tao te selection mi bol di la ho nung du kham chomcha ga sei te mo. Pa um e. Ka min chu hi le Nesu Taovin. Evergreen ka hi in. Evergreen na. Manglen Evergreen. The Great na. Yes. Hoi a hoi pa. Akim hi. Lai a hi. Golang Ginkhau. Ma la la hi kung thei hin na. Ange. Pa mi ma chunga pa thu a sin. KBA ho. Hoya, hoya. La ga tha jong le nom nge na. Ange. Experience kinei in teng na doi le go long kya win na. Nom, nom e. Nom sa na du chung nong sa ya. Bung sang lang hin, in bung sang lang hin, nom e ni ni mang sa ni na. Kai tan. Apa e. Kuki kahi. ta. 18,000 ta. Tunai. Tuni ball kichep nau ahi na. Goal ija ven toh kha man ahi. Goal ni ven toh kha man. Ani minute ija na pe wa. Veteran in goal ni ve bou atoh kha man ha. Oh, 46 minutes pe tho na. Wa ding le na. Na toh kha, nga ve lang toh kha. Richard select ta. Ha? Richard select ta. Oh, so congratulations na Richard, oh. Equipment tiu ha, pi tiu ha. Ka je bu guys. Leng pi tui tau. Yung kan jom na tu ning kise mo sa. Ni kinep tho na ai. Ai sa ha ta si. Oh, ti so ngai, pasal te a se ngai he. Ni piam nang hon ni kichep mo ta. Numei min tam na o he le. Mi 12 ni o. Mi 13. Mi ijat na select diu 13 la chu. A hoi chu ngou se ding. Wow. Na het lou. Na ngou chap tai pon a chu. Hoi la kho koi kho tamam. Numei la chu. Saijang. Okay. Numei la Saijang tam na. Songphu, ya, Songphu jo tam e. Songphu jo tam e. Songphu a tam a. Songphu chu mi ya. Saijang ho mi li. A Thibung ho lai la. Nang koi kho ni ai. Pilhang ya, Thibung ni na khong. Nom na kichep nom. Richard. Nom masa na ni kichep mo chu. Richard, he min ka ko nu la ya ko ma chu. Bu tha i yang te piang na. Chi thei lo. La he jang ni te na la chu ka ko na cha. Ye ni kinep na ai na pe. Ni kinep lo. Hoila BYF a kona ni nang o. Ha? Atung BYF a kona. Mi ijat hung doh va atung BYF a kona chu. Mi 10 tabang hung doh he. Nom tho na ni kichep mo chu. Nom e. Weather tua na. A1. Ni kinep tho na select hi dinga. Bang chu. He be yeng e. Pathen thu thu ta. Oi, nang hoilai BYF a kona ni am. Imbung BYF a kona na. Secretary pa je bai. Imbung a kona hi le. Mi ijat tabang nung kichep doh vai. 15. 15 na kichep doh na. Mi 15 la chu nang vet doh la mi ijat tabang hi hin select doh. Hin select uvin te, nga ti ai. Mi ni. Mi ni bou na gincha. Amin na sei thei de amani chu. A select sa pau. A kichep masanga kona a lau ta he jang min.